Semalam di rumah aku ada suara aneh loh. Apa itu suara hantu ya? Aku takut banget. Aku pengen pindah ke Asmara Sanananda deh. Emang suaranya itu kayak gimana sih? Suaranya itu duk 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 duk. Kalau kamu dengar suara aneh di dinding kamu, itu bukan suara hantu ya, Dek. Bisa jadi itu suara tetangga kamu lagi karaokean. Nah, itu tandanya rumah kamu butuh insulasi suara loh. Insulasi suara itu kayak jaket buat dinding. Bukan bikin hangat, tapi bikin suara dari luar nggak masuk dan suara dari dalam nggak bocor. Jadi, bisa karaoke tanpa takut dimarahi tetangga. Biasanya yang dipakai buat dinding itu kayak glass wall, ringan, murah, dan efektif. Rock wall lebih tahan panas dan juga lebih padat, jadi redam suaranya juga lebih oke. Dan ini biasanya ditaruh di dalam dinding partisi, kayak dinding gypsum atau rangka metal stud. Jadi kalau kamu mau punya rumah yang tenang, jangan cuma tebalin dindingnya aja, tapi kasih lapisan juga dong di dindingnya. Oh gitu, aku kirain suara hantu. Ya udah deh, aku gak jadi pindah. Aku kan masih kecil, mana ada uang untuk beli rumah. Bercanda.